Rassemblement Mauricien et L'Union Pep Morisien. Nou pe ena azordi sa kongre la a enn moman bien difisil, bien, bien difisil pou lepep morisien. Apre ki gouvernman inn vini, inn met delavan devan nou enn bidze labous tou, kot pe pran boukou plis avek nou e pe donn nou tipe. Kot pe vini pe fer nou fer revizion, pe vini pe fer nou fer leson zeografi, me selman pa pe koz linflasion, pa pe koz relans ekonomik e pa pe koz solision. Se pourkwa azordi sa kongre ki nou pe ena dan le nimero 11, Vieux Grand Port, Rose Belle, li enn rasanbleman, li enn kongre inportan. E azordi, nou pe koumans avek enn zenn, avek enn zenn profesionel, enn zenn de la kominikasion. Ah, nou lider. Nou pe akeyir le lider du Rassemblement Mauricien, Nadeau. Bienvenue, Nadeau. Bon, nou repran pou nou zenn profesionel de la kominikasion, enn zenn ki desid pou vinn delavan dan lapolitik, parski li pe trouv enn realite bien difisil pou bann zenn de nos jours. Bann zenn ki aprann, bann zenn ki pe rod fer kelke soz pou lepei, me elas, zot pa pe gagn sa lokazion la. Bann zenn ki ena bann rev, me ki pa pe realize. Nou ena leplezir invit Akhilesh Swamber, enn zenn angaze ki ena bann ide tre kler de seki li anvi fer pou nou pei. Akhilesh Swamber. Test. Test, test. Mikro. Demann mo mikro la. Test. Bonswar tou dimoun. Mo pa tann tou. Bonswar, nimero 11. Sa fer mwa enn fierte ki azordi nou trouv otan dimoun finn konsakre zot letan, finn donn nou enn bout zot letan pou vinn ekout RM ek LPM dan nimero 11. Tap enn lame pou zot mem. Bann kamarad, azordi, li enn gran zour pou lafami Rassemblement Mauricien ek lafami Linion Pep Morisien. Nou koumans enn pelegrinaz atraver lil pou nou dir non, sistem bizin sanze. Ki nou dir? Nou ena deryer nou kamarad Mandou, kamarad Rama, avek enn lekip formidab. Nou rezon la, se parski pei pe koule, bann kamarad. Mwa, antan ki enn zenn, mo trouve ki mo pena lavenir si gouvernman Pravind Jugnauth kontign res dan sa pei la. Me pou kapav amenn sa sanzman la, fode kapav kontan ou pei, ou bizin kontan lanasion morisienn pou kapav amenn sa sanzman la. Nou finn trouv lalit Rama, nou konn parkour Nando, e par laswit, nou pou kre listwar. Me nou bizin zot koudme. E mo konvinki azordi kan mo get dan lasal, otan dimoun ki ena, nou pou grandi de zour an zour avek zot. Zot lafors, nou, nou lafors, se zot lafors. Mwa, antan ki enn zenn, si ou trouve zordi mo la, mo pe koz avek zot, se parski mo per, Mo per ki Pravind Jugnauth ek so lekip ki pou fer sa pei la vini. Nadoo finn dir li a maintes reprises, pei kadnase, institision kadnase. Dan lasal ena boukou bann zenn, zot pou dakor avek mwa. Nou pena lavenir isi. Ou aprann, ou al liniversite, ou papa ou mama pey gro kas, fer ou aprann, zordi ou pe bizin get minis pou gagn travay. Me kifer bizin get minis pou gagn travay alor ki ou ena konpetans? E mo ti deza dir li avan, seki Pravind Jugnauth pe fer azordi, pa'nn koumans zis avek li sa. Kan ou get dan lepase, sa inn koumans avek rezim travayis. Kopinaz, met zot bann dimoun, finn koumans avan avek rezim travayis. E Pravind Jugnauth ek so MSM pe fer li de plizanpli pir, bann kamarad. Sa mesaz la, li inportan pou ki tou kamarad ki la, e sirtou bann kamarad ki pe get nou atraver lapres, li bizin kler dan zot latet ki nou bizin met sa gouvernman la deor pli vit posib. Si kontigne, pou kontign manz mango zot bann la, parski ou trouve sa lekip la pena lapartaz, zot pa gagn traka. Partou bizin met li deor, madam, partou. Kan ou kalkile, ou dir, nou pei azordi kot inn arive, nou pena okenn swa pou nou milite, pou nou zwenn lame ansam, pou ki nou kapav amenn prosperite, amenn partaz dan tou lakominote ki ena dan Moris. E ankor enn fwa, mo remersie tou dimoun, mo pa pou pran boukou zot letan, me mo remersie tou dimoun ki pe donn nou enn koudme, ki li lekip Linion Pep Morisien, ki li lekip Rasanbleman Morisien e piblik an zeneral. Ralie deryer Nando, ralie deryer Rama pou enn sanzman e li amenn sot. Mersi. Mersi, Akhilesh. Mwa-mem, Dokter Sita Julien, letan mo'nn desid pou rant dan lapolitik, sete avek enn bi determine. Ena boukou bann dimoun poz mwa lakestion, me ou deza pe travay, ou deza ena enn lekol, ou deza pe get bann zenn, ou tre aktif dan le sosial, me pourquoi se fait-il ki ou pe vinn dan lapolitik? Kifer ou'nn desid pou vinn dan sa sirkonskripsion la pou vinn ede? Se tou sinpleman enn swa, parski mo anvi aport enn diferans. Le nimero 11, li enn sirkonskripsion ki'nn res bloke dan letan. Kot ayer pena boukou sanzman, pena boukou modernizasion, isi nou trouve ki sa sirkonskripsion la, inn res bloke, devlopman tipe, e ena boukou, enormeman de potansiel dan sa rezion la. E osi, kom fam angaze, pou mwa, li tre inportan ki mo resi fer enn diferans dan lavi de tout un chacun, tout en se disant que sa bann popilasion, sa bann zenn ki pe leve la, zot merit boukou mie ki aktielman pe donn zot. La, nou ena le plezir akeyir enn lezot madam. Enn lezot madam ki tre angaze, ki donn boukou de so letan dan le sosial e dan lapolitik, ki responsab enn asosiasion ki pe ed pou anvway bann zanfan malad a lexteryer pou zot swagn. Dokter Nina Rameli du MPM. Bienvenue et bonsoir tou dimoun. Mo pou dir namaste osi, parski mo krwar ki ena kanmem boukou dimoun de diferan etni isi. Alor, mwa, mo pou ena enn spesial panse pou mo mama. parski lafami mo mama sorti Rose Belle. E li inportan pou zot kone ki mwa, mo pa'nn konn Rose Belle, me selman dimans, avek lekip RM e LPM, nou'nn vini pou fer bann invitasion dimans gramatin. Ler mo'nn mars dan sant-vil Rose Belle, mo'nn soke pou trouve kouma pena okenn devlopman. E anplis, non selman pena devlopman, me ena bann travo dan sime. Zot konn magazin Gopi, zot konn sa stasion lesans la. Si zot trouv bann trotwar la, mwa, mo'nn manke tonbe kas mo lipie. Si enn madam tonbe la, li perdi so ti baba, enn madam ansint, evidaman, li perdi so ti baba. Donk, li inportan ki zot bizin kone ki zot ena trwa depite, e pa de mwindre, setadir bann depite ki ena bann responsabilite dan sa gouvernman la. Misie Seeruttun, li enn minis. Madam Jeetun, li enn PPS. Madam Ramyad, Chief Whip. Se pa ninport ki dimoun ki depite dan sa sirkonskripsion la. Me ki zot inn fer pou zot? Eski zot vreman okip zot sirkonskripsion oubien zot res dan zot loto, zot res ferme? Mo'nn tann dir, mo'nn demann inpe bann dimoun, infrastriktir zero kalbas. Dayer, nou gete, get problem ki'nn gagne dan Bambou, Bambou Virieux. Pena dilo. Ki zot fer? Zot met de trwa rezervwar e zot met enn lapomp. Me sa, se di provizwar. Eski zot prevwar pou fer otre soz? Antouka, dan bidze, mo pa'nn tann nanye. Enn lot zafer ki inportan, se Mare Cicauze. Donk, zot desann sa sime la, la, zot gagn Mare Cicauze. Lane dernier, ti ena enn insidan. Ti ena enn insandi, dayer. Rama, Jean-Claude, mwamem, Dokter Vasant Bunwaree, nou ti vini, nou ti gete. Mare Cicauze, se kwa? Se enn landrwa kot ena enn anfouisman. Savedir ki fer enn trou e met salte ladan, bann dese. Inn ariv telman dese ki mintnan li vinn enn kolinn. Eski sa gouvernman la pe prevwar enn program pou le dese, pou zere le dese? Mwa, mo pa'nn tann nanye. Kan nou ti vinn isi pou get sa insandi la, ti ena enn polision inkrwayab, ti ena lafime, ki dayer kapav donn kanser. E seki rigolo, se ki mintnan zot pe donn tretman gratwi pou tou zanfan ki gagn kanser. Dabor zot donn kanser la, apre zot geri li. Antretan, zanfan la inn malad. Kan nou ti ale, ti ena bann ponpie. Mo pa kone si Rama e Jean-Claude rapel. Sa bann ponpie la, mem pa ti ena bann mask konvenab. Savedir ki zot ti pe aspir tousala. Ler zot met dilo lor sa dife la, ena enn dilo nwar sorti, ki rant dan kanal, dan kanivo, ki rant dan later e ki al dan nap freatik. Nap freatik, se delo ki anba later. E samem ki souvan nou ponpe oubien al dan bann rezervwar osi. Li inportan pou zot kone ki polision pa selman dan ler, me li osi dan later. E avek Dokter Bunwaree, nou ti al get kelke fami ki akote. Sa landrwa la, inn vinn enn landrwa fantom. Ti pe fer nwar, ti ena inpe niaz. Pena lalimier kot zot. Zot rakont nou zot mizer, zot ena latrin andeor. Tousala, nou, nou'nn viv avek nou lekip LPM. Nou'nn koze lor la. La, mo ti fer bann ti video, inn pas lor Info Maurice, Info La Réunion. Ki'nn arive antretan? Se vre ki'nn koze ki pou fer enn proze pou donn trwa poubel sak fami. Me kan fer poubel, nou pe fer tri, enn pou fer konpostaz, enn pou fer resiklaz plastik. Me zot pa koze sa. Dan bidze, mo pa'nn tande. Si zot pa met larzan lor la, savedir ki se enn efe danons. Sa minis lanvironnman la, li krwar li kapav vinn kouyonn nou? Pa kapav sinpleman fer bann efe danons, bizin explike e nou kapav gagn larzan pou fer sa, ke se swa avek bann gran organizasion oubien la Banque de Développement d'Afrique. Pa kapav dir pa kapav gagn larzan, parski sa se inportan, nou fer le traitement des déchets. Enn lot zafer osi ki interpel mwa e ki touzour interpel mwa, se lavi ser. Bann misie, madam ki la azordi, zot kone kouma lavi ser. Me mwa, mo pou koz enn lot aspe, se bann medikaman, parski se mo domenn. Laroupi inn devalye, pri pe ogmante, ena inflasion, nou pey tou an dolar. Si nou larzan pe devalye, savedir nou pe pey bann medikaman ki pe arive pli ser. Ankor, nou pey medikaman ser, me eski nou gagn bann bon medikaman? E se la ke problem pe arive. Avan, pa ti ena sa bann problem la. Pa ti ena otan riptir. Medikaman ser. Medikaman pena. Kouma pou swagn bann dimoun ki ena diabet e tansion? Pena medikaman ki apel atorvastatin, e sa, mo kapav dir zot au jour d'aujourd'hui, pena sa medikaman la dan lopital. Pena sa medikaman la dan dispanser. Se pa fot lopital, se pa fot dispanser, se fot sa minis la. Kouma li kapav vinn dir, vinn defann sa? Li inposib. So travay se fer ki tou lopital, tou dispanser ena medikaman. Nou res dan enn eta de providans, welfare state. Nou bizin kapav ena medikaman korek dan sa pei la. Dimoun inn perdi konfians. Mem san ki enn kan ena medikaman, zot ale, zot al aste lezot medikaman. Asterla, kisannla servi sa bann kalite medikaman la? Se bann vie dimoun. Zot met 1000 roupi lor pansion. Deza sa ki larzan ki zot ti gagne, ti fini devalye. E la, mo ti pe ekout enn ekonomis lor radio, li dir pou ankor devalye. E aret met tor lor Covid, lor Likrenn. Se pa vre, se parski nou larzan inn devalye. Si bann vie dimoun al aste zot medikaman dan lafarmasi, zot bizin pey 3 a 4 mil roupi par mwa. Donk, dan zot pansion, zot bizin tir sa. E deza, larzan ki zot ti ena inn devalye, inn vinn mwins. Ki pou reste alafin di mwa? Pa gran soz. E anplis, mo konpran bann dimoun, zot fer kado adrwat zot bann ti zanfan, etsetera. Donk, zot nepli pou ena nanye. Li inimazinab seki pe pase dan sa pei la. E pou termine, mo bizin dir zot ki mo'nn lir ki Dokter Jagutpal inn dir ki li ankoler, ki li trouve ki li fristre. Pardon, pa li ki fristre, eskiz mwa. Li dir lopozision fristre, lopozision ankoler. Me se normal. Nou, nou vinn get zot, nou koz ar zot, nou kone ki zot, zot fristre e ki zot ankoler. Donk, kan nou dir, nou ale, nou al dir lor laplas piblik, nou fer konferans de pres, nou vinn dan bann meeting, nou dir sa. Se vre, se vre ki nou ankoler. Me selman, mo krwar ki li, li ti bizin plis ankoler. Li, li ti bizin plis fristre. Parski li, li ena mwayin sanz sa. Li ena mwayin fer dimoun ere, dimoun kapav viv avek zot bann medikaman an bonn sante. E pou termine, mo kapav dir zot osi ki sa LPM e Rasanbleman Morisien, nou pe dir ki sistem bizin sanze. Sa sistem ki met an plas la bizin sanze. E enn lot zafer, gouvernman, Premie Minis inn dir, "Avec le peuple, pour le peuple." Me get ki marke kot nou la, "Avek lepep, pou lepep." Mo bien, bien kontan ki li'nn dakor ar nou e ki li pou fer, si li ariv fer, si li anvi fer e li ena mwayin pou fer li, ki li fer sa lepep la ere. Mersi boukou. Mersi, Dokter Alina. Letan enn pep dekouraze, Letan enn pep pe soufer, letan enn pep li pe bizin fer konsesion, letan li pe al dan enn sipermarse, li pe bizin swazir ki li pou manze, li pa kapav aste e li dekonserte kelkepar, sak fwa ki li ale, li trouv mem prodwi, diferan pri. Toule semenn, toule de semenn, nou trouve ena enn vals de bann pri. Lerla, lapopilasion koumans poz lakestion, e mo panse zot pe poz zot sa kestion la depi pa mal de tan, ki nou bizin ena enn sanzman, ena enn alternativ, nou bizin kapav sanze. E le Rassemblement Mauricien, letan linn vinn avek so program, letan linn vinn avek so bann valer, linn vinn avek bann moto, bann mesaz tre, tre, tre inportan. Parski le sanzman, se pa zis nou. Le sanzman, se avek zot. Si zot, zot pa avek nou, le sanzman, li pou inposib. Nou ena zordi le plezir akeyir le prezidan du Rassemblement Mauricien, Stéphane Beeharry, kelkenn ki devoue so lavi o spor, kelkenn ki soutenir plizier zenn fer zot karyer, trouve ki zot vokasion ete. E se kelkenn ki gard li touzour tre, tre pros de bann zenn. E so angazman azordi dan lapolitik avek le Rassemblement Mauricien, se enn sign tre for ke le sanzman li an mars e le sistem pou sanze. Stéphane Beeharry. Bonswar tou bann abitan Ile Ronze, bienveni a nou kongre. E bonswar tou bann zournalis, bonswar a tou bann internot ki pe swiv nou lor bann rezo sosio, bonswar ladiaspora. Pou fer zot rapel enn ti moman ki lane dernier, premie fwa Rassemblement Mauricien ti vinn isi, nou ti fer, sete le 30 zilie 2022, nou ti vini pou nou lans nou rezional. Ti ena zis nou, Rassemblement Mauricien. Mintnan, sa lane la, nou revini. Kouma zot trouve, nou vinn inpe pli for, boukou pli for. Mintnan, nou ena Rassemblement Mauricien avek Linion Pep Morisien ansam. Donk, bann kamarad, zot dakor ek mwa ki moman la inn arive pou donn enn nouvo souf nou pei. Nou sistem definitivman bizin sanze. Enn zanfan lepep, zot dakor ek mwa, li bizin kapav vinn Premie Minis dan sa pei. Si ena bann nouvo leaders, kouma Nand Dhoorooda, kouma Rama Valayden, ki zot trouve ena lakapasite, zot estime zot ena lintegrite ek determinasion pou gouvern sa pei la, me kifer zot pa kapav vinn Premie Minis? Kifer bizin kontigne avek sa bann dinasti depi 50 an? Nou trouve zordi zour kot nou'nn arive. Lepep pe soufer. Donk, lamision Rassemblement Mauricien e LPM, se vreman enn sanzman an profonder. Se pa sinpleman sanz bann dimoun dan bann pos. E nou, kouma zot trouve nou bandrol, ki toultan, partou kot nou ale, nou dir li, nou toultan pou lager pou lakonpetans, lintegrite e lameritokrasi. Zot bien kone sa trwa mo la, extrememan inportan zordi zour. Pa pli tar ki se matin, nou pe koz meritokrasi, pa pli tar ki se matin, mo'nn koz avek enn zelev HSC, mo'nn demann li, eski si to pe al aprann lezot pei, Eski to pou retourn dan Moris pou servir to pei? Li'nn dir mwa, mo pou onet avek ou, misie, mo pa krwar mo pou retourne. Si sa sistem la res kouma li ete, mo pa pou retourne. Mo'nn dir li, me kifer? Mo'nn anvi kone. Li dir mwa, me si mo'nn fini aprann tan lane, mo pe revini, mo pena okenn garanti ki mo pou gagn travay ki mo bizin gagne dapre mo kalifikasion. Parski mo preske sir, avek sa sistem aktiel la, ki enn dimoun ki ena enn backing politik pou pas lor mo latet pou gagn travay la. Mo dir li, mo dakor, mo konpran twa. Se pourkwa mo isi devan zot pou dir zot ki ansam avek zot, nou pou kapav amenn sa sanzman an profonder la. Le RMM e le LPM pe vini avek boukou, boukou propozision pou zisteman sanz sa sistem aktiel la. Donk, mo espere ki avek zot led, mo pa espere, mo sir e sertin ki avek zot led, parski nou ti la lane dernier, mo trouve ki antretan, ki kantite travay Sita avek tou so lekip inn fer dan nimero 11. Sa fer 3 an avek zot. Mo kone zot lor terin preske toulezour. E nou, nou pe dir non à la drogue, oui à la compétence. Non à la corruption, oui à l'intégrité. Non au gaspillage ki zot pe trouve toulezour, mais oui à la méritocratie. Avek zot, nou pou kapav fer sa sanzman la. Parski zot tou dakor zordi zour ki sistem la bizin sanze. Sur ce, mersi bann kamarad e bravo a zot tou ki deplase zordi, ki sakrifie zot letan pou vinn ekout. Mersi boukou. Mersi, Stéphane. Tou bann paran ki prezan, ena pa mal de zenn osi zordi prezan avek nou, zot tou, dan enn fason ou dan lezot, zot form parti de nou sistem ledikasion. Zordi, nou pe fer fas a enn sistem ledikasion ki konpletman dekonekte avek larealite vre. Nou ena enn minis ki konpletman dekonekte de seki pe arive. E azordi, nou ena bann zenn ki pe trouv zot san okenn alternativ parski zot lavenir inn konpromi par sertin aksion ki finn pran o nivo de sistem edikatif. Au sein du Rassemblement Mauricien, nou bien fier, nou ena kelkenn d'enn gran experyans e d'enn gran konpetans, nou prezidan di Komision de Ledikasion e ansien rekter, Pritam Rambharat. Bonswar zot tou, dan Rose Belle, sirkonskripsion nimero 11. Namaste, salam alaikum, namaskaram, e mo dir zot enn gran, gran bravo pou zot prezans azordi. Mersi boukou. Se mo premie kozri an piblik. Mo'nn deza fer konferans de pres, dakor, me se mo premie kozri e mo fier ki azordi mo pe fer sa sou la ferule de Nando Bodha e Rama Valayden. Parski se son de personn, pou dir zot fransman, ki vreman donn mwa enn kou de ker dan enn sertenn fason, parski sa pei la ti pe al a la deriv si nou kontigne dan sa direksion la. Zot tou pou dakor avek mwa, ok, ki mo pa ti ena okenn lintere pou fer de lapolitik, pou dir zot fransman, me sa pei la inn ariv enn sitiasion kot nou pa pou kapav asize dan nou salon apre get sinema, kouma nou pe dir, parski bann la pou tro. Se pourkwa mo'nn desid, mwa osi, ok, pou zwenn sa gran lekip la, e mo sir ki nou pou kapav fer kelke soz e nou pou bizin sanz sa pei la, kouma nou dir, sistem bizin sanze. Mo pe amenn zot enn bonswar de sirkonskripsion nimero 13, ki lontan nou ti pe apel sirkonskripsion La Brèze. Ok? Mo sir ki laba, parey kouma isi, enn dife inn fini alime. E sa dife la pou kontigne alime gras a nou de lider, e mo sir ki nou pou ariv tre, tre lwin. Nou kont lor zot sipor, biensir, pou fer tou. Alor, de mo sur ledikasion. Si ou ekout informasion zordi, ou tann dir zordi paran ek pankart, a Gros Cailloux, inn bizin fors dan lekol, inn bizin fer tapaz, apre vit vit minister pe dir, ok, ok, lindi nou kapav met inpe profeser laba. Alor vwala kouma enn minister de ledikasion fonksione Moris. Ti mank profeser resaman, ki zot fer? Ale, ale, nou rod inpe bann profeser retrete, nou met dan lekol, wi non, nou donn zot enn bon lame, zot kapav ed sa bann rekter la. Parski mo konn bien lasitiasion, mo kone kifer zot pe fer sa bann zafer la. E biensir, kan tou nou bann zenn pe rod travay, nou ena plin de profeser ki ena zot gradie, pa kan li pe vinn travay, lerla di zour o landime, ou dir li, li pena PGCE, oubien de soz koumsa. Firefighting gramatin tanto. Enn proze de ledikasion, nou pena ditou. E nou, enn de bann premie o Rasanbleman de Morisien, ki nou ti lev sa sistem dalarm lor le program de Extended. Nou ti fini dir ki se enn bonb a retardman. E vremem, bonb la inn eklate, e zordi, ou mazinn nou tou konserne. E seki komik ladan, se pa selman sa bann zanfan la, parski mo konn zot, mo'nn travay a Bambou osi. Mo'nn travay Royal Port Louis avek Lelit, me mo'nn travay osi a Bambou avek sa bann zanfan Extended la. Mo kone ki mo pe dir. Ou pa pou krwar si pa dan enn Moris peti koumsa, ena otan de disparite. E nou pa kapav permet nou kom de zan responsab pou les sa al o deklin dan sa koumsa. Parski sinon, seki pou arive demin, sa pei la pou dan plizier vites e se noumem ki pou bizin pey lepo kase, krwar mwa. Pa kapav ki ou swadizan met enn sistem debout, 4 an de sela, 3291 zanfan, swadizan enn nouvo proze pou zot. Nou apel sa Extended. An kour de rout, pandan 3 an, 533 zanfan disparet. Pa kone mem kot zot ete. Ki'nn ariv zot? Lexame vini an 2022. Ok? 802 zanfan decline. Savedir pa rod konpoz sa lexame la. Finalman, avek so peti pe ki li ena lexame, zis 71 pase, 2 poursan. 2 poursan lor zis seki inn konpoze, mazinn ou. Si nou ti pran le gro total, li pa ti pou mem depas le 1 poursan. Zis pou dir ou kouma nou pe ale. Me ki nou arive, e pena okenn program pou sa bann zanfan la. Parey, hein, parey kouma pou kiseswa elit ki pe kit pei pe ale, mo konn tou mo bann lorea ki'nn ale, mo pa konn enn ki'nn retourne diran se dernie zane. Tou nou bann lezot paran kone ki zot zanfan pe atann, atann mem enn travay, pa pe fouti nanye dan enn sertenn fason. Se pourkwa rien, res zis pou li emigre, zordi apart Kanada, Ostrali, krwazier, koumsi se sa mem lavenir. Lavenir pou ed lepei nepli existe. Me nou tou, mo konn boukou dan lasirkonskripsion, parski mo osi mo enn zanfan Lesid, mo sort dan Leskalie, mo trouv boukou kamarad la ki sort dan Lesid, nou tou nou'nn reysi gras a ledikasion. Me pa dir mwa zordi, avek sa sistem de ledikasion la, ki nou bann zanfan pou kapav arive e pou nou kapav fer progre. Alor, anfin, bizin fer netwayaz partou, across the board, kouma nou pe dir. Me ledikasion, se enn de bann zafer fondamantal dan nou sistem de lasosiete. Se pourkwa, ankor enn fwa, mo dir zot, pou mo pa et tro long, ok? Nou minis inn dir li, we owe it to our children, kan li ti koumans sa proze la, me mo krwar tou inn devir anba lao, zordi li mem li bizin kasiet figir, ok? Nepli kone ki li pou fer, kouma mo pe dir, firefighting gramatin tanto. Ok? Nanye pa'nn sanze. E pa krwar ki zis dan Extended ki ena problem, hein? Lexamen de grad 9, zis 65 poursan zanfan inn pase. Ou bien kone. E pandan Covid, konbien katastrof inn arive, zafer sa, kouma zwe avek pwin, ensi de swit. Mo pe dir ou, eski gagn drwa fer bann sistem koumsa, kot pena okenn transparans, tou sistem li opak, nou pa kone mem si pa sa. Enn zanfan pa kapav vinn ariv dan grad 9 zordi, li pa konn lir, li pa konn ekrir, li pa konn sign so nom pou zot. Mo pa kone si pa sa gouvernman la, li kontan sa sistem la koumsa, pou li kapav explwat sa popilasion la. Mo panse samem ki dan zot lide, parey kouma zot ena bann lide makiavelik pou tou bann zafer. Sur ce, mo bann kamarad, mo pou dir zot mersi boukou e kontigne siport. Mersi boukou. Nimero 11, sistem bizin sanze. La, nou pou akeyir kelkin ki enn militan de ker. Kelkin ki pena ler, letan ena enn problem, li disponib pou intervenir. Kelkin ki toultan prezan, kelkin ki pa kontan, ki ena zero tolerans pou linzistis. Kelkin ki toultan a zot kote, Raouf Khodabaccus. Mersi, Dokter Sita. Finalman, ler mo get sa lafoul ki ena zordi la, mo'nn konpran ki lapopilasion pa per Pravind Jugnauth. Get deryer mwa la, nou ena Lonorab Nando Bodha, depite aktiel. Nou ena Rama Valayden, ki ti minis lazistis, gran avoka. Nou ena kamarad Jean-Claude Barbier ki ti enn depite. Kamarad Jean-Claude Barbier ti lord mer, finn konseye minisipal, depite plizier manda. Nou ena nou kamarad avoka José Moir, ki ti lemer de Curepipe. Nou ena enn pake bann kamarad. Nou ena ansien direktris Sant Kiltirel Nelson Mandela, Danielle Turner. Nou ena enn kamarad ki pe asize la, ansien Speaker de Lasanble Nasional, ansien minis. Nou ena plizier bann konseye minisipal dan sa lekip la. Nou pa per Pravind Jugnauth ek so lekip. La, ler mo pe vini la, kouma mo kit lotorout, mo rant Rose Belle, mo trouv enn tot lepep. Sa ki sa Jugnauth la inn fer bann vilaz. Li'nn amenn bann mezon de jeu divan laport dimoun dan bann vilaz. Sa enn pli gran krim ki Pravind Jugnauth inn fer sa. Antie Moris dan tou vilaz. Pa pe koz lavil la ou la. Mo pe koz vilaz. Ou ti trankil dan ou vilaz. Pravind Jugnauth inn boulvers ou kotidien de toulezour. Kouma ou leve gramatin, kouma ou ouver ou laport, ou trouv mezon de jeu. Sa tigit roupi ki ou ti pe, kouma dir, konserve, proteze, kouma dir, pou garde pou ou zanfan. Li dir ou pran sa roupi la, al zwe, parski li amenn zwe divan ou laport. Li'nn pran lekours, li'nn tir sa avek lafami Gujadhur. Ferm lekiri Gujadhur. Li donn enn mafia pou organiz lekours, e mafia la, li amenn mezon de jeu kot lepep antie Moris. Dir tou bann dimoun ki dan vilaz, tou bann planter, tou bann fonksioner ki res dan vilaz, al zwe, donn zot zanfan kas, al zwe dan bann mezon de jeu. Seki nou pa ti krwar enn zour sa Pravind Jugnauth la pou fer sa dan vilaz. Pa kapav pardonn li. Deziem zafer ki li fer, bann kamarad ekout bien. Li amenn ladrog, li toler bann marsan ladrog. Les ladrog rant dan vilaz. Li'nn fer sintetik rant dan tou bann vilaz. Yer mo'nn al Goodlands. Yer mo'nn al Goodlands. Enn garson 13 an. Li'nn pran sintetik. Li'nn tom sek. Fami leve, inn amenn Brown Sequard, li pe res dan mantal la depi yer. 13 an. Jugnauth inn les ladrog vande. Li'nn toler marsan ladrog. Sa Franklin la, li ti ena 200 detayan atraver bann vilaz. Ti pe les li fer ganja vini depi Lareunion. Al met gardien dan bann vilaz, detrir bann zenes dan vilaz. Apre ki linn fini detrir bann zenes dan lavil. Mo remersie bann kamarad dan nimero 12, inn invit mwa zordi, mo sorti dan nimero 2. Dan nimero 11, eskiz mwa. Mo sorti dan nimero 2. Toulezour gramatin kan mo leve, mo get divan stasion, ena par santenn de zenn pe al pran metadonn. Dan sak vilaz dan Moris li koumsa. Pa gagn drwa pardon pou Pravind Jugnauth. Enn kikenn ki ena enn droge dan so lakaz, so lavi fini. Lavi lafami fini. Dibien fini. Pa gagn drwa pardonn Pravind Jugnauth. Linn soutir marsan ladrog. Azordi, sa zafer sintetik la. Si ou zanfan tom dan sintetik, kone ki so lavenir inn fini. Sa, Pravind Jugnauth so politik. Se pou sa ki tou sa lekip la, tou sa bann dimoun mo'nn site la, nou pe dir ou sa sistem pouri bizin sanze. Sa bidze ki'nn prezante la, tann dir miliar isi, miliar laba, 100 milion, 200 milion. Se pa parey. Zordi gramatin, enn liv margoz, 80 roupi. Margoz, mo pe koz ar ou la, 80 roupi. Fromaz, dile, pwason sale soulou, boumli. Sa gramatin, ler mo'nn al laboutik, linn res parey. Pena okenn sanzman dan nou lavi de toulezour. Dimoun zordi pe bizin travay. Bann madam pe bizin travay mason, madam pe travay manev mason dan sa pei la. E isi, dan nimero 11, yer mo pe get sa parlman, mo pe get Teena Jutton. Ou dir, ayo. Teena Jutton. Telman li anvi, kouma dir, fer plezir a Pravind Jugnauth. Telman li le glorifie Pravind Jugnauth. Ala li pe sant Macarena. E li pa konn sante, li dir Makanene. Makanina. Li, mo dir, zis parski bizin fer plezir Pravind Jugnauth. Ena enn lot madam isi. Mo krwar ou pa kone, sa ena ou depite dan landrwa, mo sir. Madam Ramyad. Lot zour, ler Doolub, ki'nn eli la, Doolub, ler li pe koz zafer konprime, Jugnauth pe dir, "Wi, bann konprime la, kan pran ki, kouma ou vini." Madam Ramyad ki, mo pa kone, bann dimoun bizin gete depite ki bann dan landrwa isi inn vote sa, avek ou lakrwa, pe gagn 290 000 roupi lapey toulemwa sa, Madam Ramyad. Jutton la pe gagn 290 000 roupi lapey toulemwa. Ler pe koz zafer konprime, Jugnauth pe koz zafer konprime, Madam Ramyad ki pe fer li? Al gete, telman li pe gagn riye, li plonz anba latab. So latet inn poz lor lakwis sa minis la asiz koste kot li la. Jugnauth pe koz konprime, li, li rant anba latab, so latet lor lakwis sa minis akote. Ale dir mwa. Sa. Be nou parlman la. Nou parlman. Dimoun gete deor sa. Mo koz avek bann Morisien, souvan mo al lor bann radio an Frans. Bann la gagn onte de ou. Sir Rattan. Sir Rattan, kan li koze, ou pa konpran fer fout. Ou deza tann Sir Rattan la donn enn bon explikasion, kouma dir, ou resi konpran kiksoz dan zafer laot finans. Get la, misie George Ayan. Bann la mari per li isi. Bann la per li dan Mahebourg. Tousel, tousel, li amenn 5000 vot. Tousel, tousel. Li avek so lekip, lamem la. Boukou dimoun pe vinn zwenn nou. Dernie zafer, parski apre mwa, Rama Valayden pou koze ek Nando Bodha. Dernie zafer, seki mo anvi dir ou. Dan nimero 2 kot mo reste laba. Gramatin tanto, bann la pe zour bann MSM. Get Obeegadoo. Steven Obeegadoo. Jugnauth, so gran zafer, se lapolis. Met tou bann dimoun ki pe kont li dan kaso. Ou rann ou kont, Rama Valayden, enn ansien minis de lazistis, Attorney General. Sa Attorney General ki ena zordi la, pou lav lipie Rama Valayden, li pa pou. So zistwar nou pa pou rantre, biento nou pou konn so zistwar. Al aret Rama Valayden so lakaz. Enn ansien minis lazistis. Al aret li so lakaz. Met enn kes provizwar kont li. Amenn li lakour. Amenn li lakour, mo dir bann kamarad koumsa, tay, Rama Valayden, zot arete, met sarz provizwar lor li. Be nou ki pese nou pou ramase? Si Rama Valayden, ansien minis lazistis. Pa kone ar kisannla inn gagn zafer, enn kamion avoka debark kot lakour. Kone finalman mazistra ki'nn dir, dan kes Rama Valayden, ki fer listwar ankor dan Moris. Dir lapolis, samem dernie sarz provizwar ki to mete lor Rama Valayden. Menas lapolis, dir li aret aret dimoun. Me finalman, ki'nn arive ankor? Lapolis Jugnauth. Lapolis de Jugnauth, hein. Ki zot fer ankor? Enn boug trouv Steven Obeegadoo. Sa Steven Obeegadoo la, sa ditor ki li fer sa pei la. Mo koz enn minit lor Steve Obeegadoo. Sa Steve Obeegadoo la, ti enn militan sa, ansam avek Jean-Claude Barbier. Erezman ki Jean-Claude Barbier, li pa sa bann kalite dimoun. Ou kone Steve Obeegadoo? Steve Obeegadoo, li touy enn ti baba. Li touy enn piti. Bannla ti ranz, ti pran later Leta dan Rivier Nwar, dan Riambel, mo krwar. An plin konfinnman, dan liver, la pa pe fer so, la pa pe fer fre la. An plin liver, ler ti pe koze, lafime sorti dan labous. Li al dir bannla zot inn skwat later, parski li minis later. E ou tann sa koze. Mo dir bannla, kan li koze, li krwar tou bann Miss Mauritius ki divan li. Li koz avek enn lagreab extraordiner. E li pran tou dimoun pou enbesil la. Li al kraz zot lakaz de Petit Lamour an plin konfinnman. La, li pe ras later a bann sosiokiltirel. Li'nn ras later bann Tamoul, li'nn ras later bann mizilman. Sant kiltirel, Urdu speaking. Rase! E later Franklin. Later Franklin ki ti pe skwate. Pandan 9 an, Franklin skwat enn later ki gouvernman ti fini donn enn bann etranze pou ranz enn lotel. Franklin vini avek so lekip, li skwat sa later la, li res lor sa later la, li fer tranzaksion ladrog pandan 9 an. E Steve Obeegadoo pa trouve. Aster, enn misie ale, li al Curepipe, li trouv Steven Obeegadoo vini avek kandida nou, bay li, li met dimoun dan klinik. Dir, "Misie Obeegadoo, misie Obeegadoo." Ala gard aret boug la. Met enn kes kont li, rog enn vakabon. Enn lot misie, li al dan nimero 4. Li trouv minis Kokosoy, Joe Lesjongard. Dir, "Misie Lesjongard, misie Lesjongard," lapolis aret li. Met dan kaso, kes provizwar pou rog enn vakabon. Savedir pa gagn drwa lev lavwa avek okenn manm di gouvernman. Sa politik Pravind Jugnauth. E nou, nou ki pe amenn rol vre lopozision dan sa pei la. Lor tou size, noumem ki desann lor koltar. Nou tou inn gagn kaso. Nou tou, CID inn debark divan nou laport. Nou vre lopozision. E nou enn lopozision pa peye, hein. Fer atansion, bann lopozision gagn 157 000 roupi tou le mwa. E ou la 157 000 roupi, kone kantite kas sa? Hein? Ena dimoun dan sa pei la, 157 roupi, pa travay toulezour. Ena zanfan kot mo reste dan bann fobour lavil, inn bliye figir fromaz depi enn bann ane. Ena zanfan dir mwa, laviann, zot pa'nn manze plis ki 2 an. Zordi, lezel poul inn vinn enn lix, zezie inn vinn enn lix, pwason pa kapav aste. Nou antoure avek lamer. E sa minis la, minis dan flak laba, Sudhir Maudhoo, enn vakabon sa, li pa konpran fer fout dan lamer. Enn liv pwason, get enn liv pwason komie, sa mem ti bout la la. 175 roupi enn liv pwason. Sa mizer ki lapopilasion inn pase, napa gagn drwa pardonn Pravind Jugnauth avek so gouvernman. E pou termine, pou termine, zot ti krwar avek sa bidze la, vandredi inn prezant bidze, zedi. Dimoun ti pe mari lor zot. Zot dir vandredi zot vini, zot kas enn gran pake. Ler zot trouve, landime mem, dimoun inn kontigne mintenir sa zoure la. Zot inpopiler, zot pa kapav desann lor terin. Nou tousel ki kapav desann lor terin. Mem lopozision gagn difikilte pou desann lor terin. Alor, bann kamarad, nou ena lekip ki bizin. Nando Bodha, mo koz enn bout lor Nando Bodha. Nando Bodha ti pe gagn 300 000 roupi lapey toulemwa. Enn ti kas sa. Gagn BMW, sofer minis. Kan tou minis gagn lapolis, VIPSU. Gagn tou privilez, vwayaze dan premie klas. Gagn sekirite, personn pa kapav zour ou, parski ou enn minis. Li dir pa kapav kontigne pran 300 000 roupi lapey par mwa. Pa kapav kontigne pran sa bann privilez la. Parski ler li pe sorti, li fer braf, li gagn loder lamor. Si ou rant dan ou lakaz taler la, ou rant dan lasam, ou gagn loder lamor, be ou sove, ou pa pou res dan lakaz la. Seki li'nn fer, li'nn kit tou privilez, li ti pa kapav reste kot ena loder lamor, kot lamafia pe diriz enn pei. Li'nn kite, li'nn vinn opre dipep. Pa tou ki kapav fer sa. Pa tou ki kapav fer sa. Ena kapav fer seki ou pa panse pou kapav res dan pouvwar. Nou'nn gete, nou'nn trouve. Alor, nou ena Nando Bodha ki ena lexperyans. 25 an. Li'nn sekreter zeneral MSM, silvouple. Li'nn travay avek Anerood Jugnauth. Nou kontan, nou pa kontan. Jugnauth, kapav li ti ena enn manier inpe bezer. Me selman, li'nn travay kanmem, e Nando Bodha ti travay avek Anerood Jugnauth. Donk, li ena lexperyans. Rama Valayden ena lexperyans. Nou ena enn zoli lekip. Swiv nou, partou kot nou ale, nou tousel, lopozision dan sa pei la. Mersi. Sistem bizin sanze. La, mo ena le gran plezir akeyir kelkin ki mo pe trouv bien difisil, mo pe trouv bann mo pou dekrir sa personn la. Se enn personn de valer, enn personn de prinsip, enn fis di sol morisien, kelkin ki pe viv so bann konviksion, kelkin ki pa per pou koze, kelkin ki pa per pou vini pou dibout kont enn gouvernman mafia. Rama Valayden. Tou bann kamarad, madam, misie, mera nam Rama. Mo dir tou bann kamarad isi, tou bann kamarad par deryer mwa, tou kamarad ki la, kamarad Sita, tou kamarad ki'nn organize pou fer reynion la zordi dan nimero 11, enn gran mersi parski masinn li pou marse, pou fer partou e nou pou gagn laviktwar final. Nou ena a nou kote isi enn kamarad ki inportan, parski lekip pou grandi. Sot kot sote, pil kot pile, kamarad Ayan, ki prezan isi, mo ti a kontan nou aplodi li, parski li pe fer enn gran travay pou ki rakol tou dimoun ansam. Kamarad, mo poz zot enn sinp kestion. Eski, selman zot bizin reponn for, lapres devan mwa, ena fwa zot zorey bouse. Pa lapres ki devan mwa la, sa misie ki devan mwa la. Ena. Eski zot dakor avek bidze, wi ou non? Pa ase for. Eski zot dakor avek bidze, wi ou non? Enn tigit pli for. Eski zot dakor avek bidze? Mersi. Kamarad, enn premie minis, li bizin donn nou dabor sekirite. Sekirite fizik. Setadir ou lapolis bizin kapav protez ou. Zordi mem la, enn touris 12 an, enn tifi 12 an, inn viole lor Ile aux Cerfs par enn dimoun 21 banane dan nou pei. Enn tifi 12 banane ki pe rant dan nou pei, ki pe vini kouma touris, pena sekirite, e lapolis pa'nn kapav azir vites, inn viol enn zanfan dan nou pei, e sa pou fer letour lemond. Zordi dan nou pei, sak 15 segonn ena enn krim. Sak 15 segonn ena enn krim. Ki bizin fer ar li? Ki bizin fer ar li? E kan met li andan, pa dir mwa ki bizin fer. Bann kamarad, sak 15 segonn, 133 vilaz, sink lavil. Dan tou le 133 vilaz, ena kes ladrog. Dan tou le 133 vilaz, ena kes sintetik. Dan tou le 133 vilaz, ena kes eroinn. Lot kote, Jugnauth ki finn fer? Linn fer enn lekip lapolis swadizan pou sekirite, me lapolis la, se lapolis tonton makout de Jugnauth, striking team, ki li limem, li pe vinn bat ou, li limem, li pe met ladrog, li limem, li pe rod fer ou per pou pa koze. Eski li pa posib ki nou toler striking team? Kamarad, semenn dernie, zot inn sanz lalwa pou pa vote dan eleksion minisipal, vre ou non? Me semenn dernie, sa lekip ki la la, mwa osi ladan, bannla pe pase pou vote dan minisipalite Port Louis, nom lemer. Enn lemer ki swadizan pe nome, mwa mo pa kone kouma li apele, sipa Dile Pouri. Sa lemer la, li fini fer so prestasion serman. Me mwa, mo'nn dir enn kamarad, enn sel kamarad vinn ar mwa, José Moir. Mo dir José, nek atann enn kou, nou pou al partaz trak andan. Ena sipa 300 avek so bodyguard, avek so lapolis, avek so dimoun. 300 zot invite. Ler nou rantre, nou bizin get Sandokan. Kabir Bedi, ou rapel Sandokan? Nou ena zis enn papie dan nou lame. Kan nou rant dan konsey minisipal Port Louis, zot tou kile. Zot kile, pena problem, zot pa pe kone si pa pou pran trak, pa pou pran trak. Bann madam get mwa, gete bien, mwa dir zot trouv, aster la zot trouv enn mons ki'nn rant kot zot. Abe mera nam Rama, dife dan Lanka. Pa'nn per zot, nou pa'nn pran personn, nou'nn monte tousel, mwa avek José. Nou'nn al kot Pravind Jugnauth, swadizan pe koze. E letan Pravind Jugnauth trouv mwa pe vini, li galoupe, li boure, li kasiet. Parski li kapon. Me seki grav, mo dir ou sekirite fizik. Seki grav, ler pe desann, lapolis dir mwa, bizin desann, mo dir pena problem. Ler pe desann, la ki grav. Zot inn touy Kistnen, zot inn touy Kanakia, zot inn touy Monarak, zot inn touy Mars Lambert, zot inn touy lezot dimoun. E la, set fwa si, enn ladan dir kouma inn touy Kistnen, twa osi to pou fini parey. E se la ki ou trouv dan fim, kamarad Raouf inn reget fim la. Se la ki ou trouv dan fim, mo remonte, mo rod al ver li, mo dir li vinn dir sa. Be la al kasiet li. E landime, lapolis met kes rod enn vakabon, mo pe atann zot vini kont mwa, sa fwa la, mwa ki akize. Zot ranvway eleksion, zot viol demokrasi, zot touy dimoun, zot pa ofer sekirite lor ladrog. Ladrog rantre kouma enn pouritir dan pei par tou mwayin. E zordi, mwa ki an tor, Linion Pep Morisien ki an tor, Rasanbleman Morisien ki an tor. Eski ou dakor avek sa? Kamarad, sa se sekirite fizik. Sekirite alimanter. Nou ti atann dan sa bidze la, ler mwa, Nando, kamarad Dev, kamarad Jose, Dokter Nina, tou bann kamarad ki la, e nou kamarad Kelpou, nou ti pe atann ki bann la vinn ek enn proze ki zot dir ou kouma nou pou vinn indepandan o nivo sekirite alimanter, kouma nou pou kapav aste, ena nou pomdeter, kouma nou pou kapav ena nou zonion, kouma nou pou kapav ena nou lay, kouma nou pou kapav ena nou leti, kouma nou pou kapav ena nou poul, kouma nou pou kapav ena nou laviann, sekirite alimanter. Me bann la pa interese ar sa. Zot avoy ou promne. Dan plas to tir tax lezot, tir tax lor manze, tir TVA lor manze, ti pou amenn bann inportasion, ti pou ena enn bes, e lot kote to konpanse, me isi, non, sa pa interes gouvernman. Seki interes gouvernman, se bann devlopman, kraze, kraze Mayen Lantil so batiman, fer li kraze, pitay marse, komision marse. Fer devlopman gran gran lari pou devlopman pou tap plin. Sekirite alimanter, zero. Lor dile, dimoun pe soufer. E sa bidze la, se pou sa ki mo dir dimoun. Sa bidze, Dokter, Mister Rambharat, ki mo dir zot aplodi li, ansien rekter Kolez Rwayal Pierrefitte. Sa bann la kone ki zordi, olie nou donn enn zanfan inikman 20 000 roupi, Linion Pep Morisien, Rasanbleman Morisien dir ou bizin enn proze lonterm pou zanfan. Non selman ou bizin asir zot ki zot pena det, asir zot parski zot zanfan, rouz, ble, zonn, ver, zot paran bizin pa gagn zot traka kan zot fer lekol depi First ziska HSC, kan zot fer lekol sportiv, pran depi galoupe bann zanfan depi tipti. La, zordi pou al zwe foutbol, pou al gagn bate an Lalmagn, mo espere non. Mo espere Saoud resi diminie kantite bate pou gagne, fer inpe kouma Manchester United, gagn bate zis 2-1. Me selman, me selman, napa posib. Pa posib ditou seki bann la pe rod fer. Kraz batiman Emmanuel Anquetil, gagn lamone, bliye lepep, bliye lepep lor tou lezot zafer, bliye ou lor tou kiksoz esansiel. E nou, nou dir, Rasanbleman Pep Morisien, Linion, Rasanbleman Morisien, Linion Pep Morisien dir ou, zanfan la ou bizin kapav donn li mwayin pou li al etidie san ki li vinn lor so paran. Setadir, si enn kikenn inn gagn liniversite, si enn kikenn inn gagne, li gagn peyman, li gagn enn loan ki repeye kan li koumans enn an apre finision so travay. Lerla ou gagn Minister Finans ki pe reflesi pou zanfan. Lerla ou santi safety. Kamarad Bege ki la la, nou pou gagn sans prezant li. Kamarad Bege pe dir, eski ena enn plan pou Rasanbleman Morisien, Linion Pep Morisien pou dimoun pou lakaz? Rasanbleman Morisien, Linion Pep Morisien, le enn twa pou sak dimoun, vedir enn twa pou sak adilt. Li pa vedir, kan to gagn 40 an, ki to gagn lakaz. Kan to gagn 18 an, kan to koumans twa ti zenes, kan loder soulouk pou to marye, deza lerla to koumans prepar twa pou gagn lakaz. Setadir pa lakaz kan to marye, lakaz, madam ena so lakaz, apre bouz ansam enn lot twa. Nou, nou le dimoun gagn zot lakaz. E nou le enn sekirite pou ledikasion, deziem sekirite pou twa, sekirite alimanter. Les mo fer de zafer avan mo termine. Parski zot kone ena telman kiksoz. Nou'nn dir zero koripsion. Zero koripsion ve dir kwa? Ve dir si enn parmi nou, Dokter Saminaden, par exanp, si nou kamarad Raouf, si nou kamarad Kulpoo, nou kamarad Barbier, si enn, ninport kisannla, mwa osi, arive enn kamarad kot nou fer fos, vanourel, fer koripsion, pou li, li pa fer parey kouma tou dimoun. Ninport ki minis, ki depite, ki konseye, ki dan koripsion, so santans bizin trip, 10 bann ane, twa 30 bann ane. Parski to'nn vinn deryer mikro, to'nn promet dimoun ki to pa pran, apre kan to kokin, sorry lexpresion bann kamarad, to To'nn konpran, mo'nn konpran. Seki to pe panse la, pans 10 fwa plis ki mo panse. Alor, zot dakor, pa dakor? Bizin sanksion pou ena zero koripsion, zero trafik ladrog, zero koripsion. Li inportan ki nou fer li. Me avan mo termine, les mo dir ou, pou fer sa travay ki bizin sanze, ki sistem la bizin sanze. Nou tousel pa pou kapav fer li, aret krwar dan napa. Se pou sa zordi, isi, mo fer enn premie lapel a tou bann kamarad lopozision extra-parlimanter, bizin zwenn nou dan Rasanbleman Morisien, bizin zwenn Linion Pep Morisien. Nou kamarad pe fer enn bel travay, kot Georges pe fer enn bel travay, me selman bizin rasanble nou tou, sa premie soz. Deziem, bizin sak dimoun ki la donn so koudme. Napa fie lor Zoro, napa fie lor Bonom Nwel. Zanfan ki la kone Bonom Nwel pase le 25 desam. Me fie lor oumem, donn koudme, kontrol bobinn, rant manm, vinn aktif pou ki nou netway nimero 11, parey kouma nou netway lezot sirkonskripsion. Eski zot dakor pou donn koudme? E pou termine, kamarad, nou bizin enn zanfan lepep ki fer Premie Minis. Nou pa kapav dir, yer Pravin, avanyer Navin, zordi dime enn lot parey. Nou bizin enn zanfan, non, zot pa konn dir li, zot bizin dir li parey kouma mwa. Nou bizin enn zanfan, nou bizin enn zanfan, parski zanfan lepep santi, konn ou douler. Zanfan lepep kone kan ou leve gramatin, mama la ki douler pe gagne. Se pou sa ki nou pou bizin enn lekip zanfan lepep. Nou bizin enn Premie Minis zanfan lepep. Nou bizin enn lekip onet. Nou bizin enn lekip integ. Nou bizin enn lekip ki pou fer ou fier, ou apartenir a sa pei ki apel Moris, Larepiblik Moris, ki konpran Moris, Rodrig, Agalega, Diego Garcia e diaspora. Mersi, à la prochaine fois, si Dieu le veut. Mersi. Si zordi Soopramanien Kistnen ti la, li ti pou fet so 55 an yer. Sa fer 2 an ki so vev pe atann lazistis. Sa fer 2 an ki so fami pe atann pou gagn enn nouvel, pou kone ki'nn arive, pou kone kisannla koupab. Me ena enn dimoun, li pa'nn atann. Li pa'nn vann so konsians. Li pa'nn form parti enn lakwizinn, li pa'nn form parti enn mafia. Enn kelkenn ki ena enn ris karyer dan lapolitik, 40 an de karyer dan lapolitik, plizier minister, plizier aktivite profesionel. Nando Bodha, lider du Rassemblement Mauricien. Bienvenue. Mersi, Sita. Mersi a zot tou. E sirtou a sa lekip ki finn travay zour apre zour pou fer sa reynion la enn sikse azordi. Mersi pou zot prezans. Parski azordi dan lopozision, zot prezans, li enn ankourazman, li enn sinbol, li donn nou kouraz, li donn nou lespwar. Parey kouma mo salie prezans kamarad Georges Ayan, parski mo dir li mo enn fan de Georges Ayan. Nou bizin felisit li. Kamarad, enn kamarad apel James ki finn zwenn nou. Mersi, James. Nou ti ena nou kamarad Robin ki ti la. Nou ena Véronique ki la. Nou ena nou kamarad Poutem ki la. E mersi a lapres pou zot prezans azordi. Mo'nn ekout zot bann diskour. Finn ena enn bidze. Bidze la pa koz ditou dan ki sitiasion sa pei la ete. E si nou dan enn pei kot ena enn kriz ekonomik, enn kriz sosial, enn kriz moral, nou bizin kone ki bann rezon profon ki fer nou ariv la, pou nou kapav koriz sa pei la, pou ki nou kapav, seki nou pe dir, sistem bizin sanze. Nou enn pei ki andete 500 miliar. Menaz, nou, bann dimoun dan lakaz, tou fami kan pran zot det, zot loan, li fer 147 miliar, 147 mil milion. Sa se seki ou dwa. Pei dwa 500 miliar, nou, nou dwa 147 miliar. Nou dan enn pei kot ou roupi, li pena valer, li'nn degrengole. Azordi 1 dolar li 47 roupi. Nou dan enn pei kot ladrog partou. Dan tou landrwa. Mo pou dimann le minis de Finans, li fer nou vakann partou pou drin, pou dilo, pou bann soccer pitch, terin foutbol. Me eski li konn zeografi ladrog dan Moris? Li bizin sit Batterie Cassée, li bizin sit Barkly, li bizin sit sertin landrwa, me bizin sit tou vilaz dan Moris. Nou roupi inn degrengole, ladrog partou, problem koripsion. Problem koripsion li partou. Epi kokin kas larzan piblik, fon piblik, an plin zour. Ou pe aste enn medsinn azordi 9 roupi, ou pe aste li dime 79 roupi, 1 milion tablet. Dan sirkonskripsion Premie Minis, mo krwar inn fer de drin pou 16 milion roupi. E sa konseye la, inn al get Premie Minis pou dimann li, me ki ou pe fer? Premie Minis la pa fer nanye. Tou nou bann institision, kamarad Rama pou dir li, kamarad Jean-Claude pou dir li, kamarad Rambharat pou dir li, Dokter Nina pou dir li, kamarad Raoul pou dir, tou nou bann institision inn pouri, inn met bann dimoun ki finn vinn bann exekitan, finn met bann, kouma nou apel, bann tchatwa. E tou sa bann institision la pe fer ki ou ena represion dan pei, ou pa kapav koze, ou per pou koze. Ou per ki plant ladrog kot ou, ou per ki vinn aret ou 2 zer dimatin, ou per ki aret ou, amenn ou kazern enn vandredi pou ki ou res laba samdi, dimans, ou pouri dan selil. Sa per la, sa represion la, zame nou finn kone sa. Azordi dan parlman, pe fer koumsi lopozision pa bizin koze. Li dir ou, sa koze la, inn fini koze sa, aret koze. Aret koz inflasion, aret koz dolar, aret koz ladrog, parski finn fini koze. Selman, kan gouvernman, so bann depite pe koze, gramatin, tanto pe koze, pe rakont seki finn pase an 1967, eleksion 67 pe koze. Sa parlman sa. Be pei la kot inn arive, Pravind Jugnauth inn amenn li kot inn amene zordi. Kot finn amenn li zordi, kot Jagai finn amenn li zordi. Be nou, nou bizin pran destin sa pei la dan nou lame. Nou bizin pran destin sa pei la dan nou lame, parski nou kontan nou pei, parski nou bann patriot, parski nou kontan nou bann zanfan, e nou le ki bann zenerasion ki pe vini ena enn meyer lavenir, parski tou kominote ansam, nou bizin viv ansam dan sa pei la e partaz enn sel destin e partaz enn sel lavenir. Nou bizin pran destin sa pei la. E nou bizin dir ki nou pou fer. Nou pa vinn zis kritike. Mo konpran kamarad Raouf kan li koze, li koz avek so trip. Mo konpran kan kamarad Rama koze, koz avek so trip. Kan mo trouv, mo tann nou ansien rekter pe koz lor 12 000 zanfan ki pe fer extended program, pena enn lavenir, e nou pa mem kone ki pou ariv zot dan lane ki pe vini. 12 000 zanfan. Nou kontan sa pei la. E nou bizin pran destin sa pei la dan nou lame. Premie kiksoz ki nou bizin fer, bizin diminie le nomb de minis dan sa pei la. Nou bizin diminie le nomb de minis dan sa pei la. Deza azordi, Collendavelloo finn revoke. Sawmynaden finn demisione. Sawmynaden finn demisione, Collendavelloo finn revoke, mwa mo finn demisione, e azordi gouvernman la pe roule. E mo pa pe trouv Pravind Jugnauth, mo pa pe trouv Pravind Jugnauth fer remaniman ministeryel. Inposib li fer remaniman ministeryel. PPS. Ki PPS pe fer azordi? Mo tann dir pou azout ankor enn, ena 10, pe fer enn, pe azout ankor enn. PPS napa bizin. Les zot vinn kouma depite. Travay kouma depite, al okip dimoun. Fer dimoun so parol, so lavwa antann dan parlman. Zafer saler, per diem, pansion minis, depite, prezidan, vis-prezidan, premie minis. Nou bizin diminie. Li bizin enn kiksoz ki desan. Nou bizin donn zot enn pansion, parski zot travay pou lepep. Me li bizin enn kiksoz ki desan, parski zot osi, zot al dan sipermarse parey kouma nou. Zot osi ena mem problem, me aste mem lartik. Zot ena mem korbey, zot ena mem kadi. Bizin bese. Li inportan, dimoun pe atann enn sanzman sinbolik, parski nou bizin donn lexanp. Leta so depans, gouvernman so depans bizin diminie. Aster nou ena gaspiyaz, nou dir, kamarad Rama dir li, se nou program bien sinp li. Zero ladrog. E nou bizin ena kouraz. Ou bizin enn premie minis ki ena kouraz pou mat avek mafia ladrog, pou ki ladrog napa enn problem dan sa pei la. Anerood Jugnauth finn fer li, mwa mo pou fer li, nou pou fer li, ansam. Zero ladrog. Ou kone lekonomi ladrog, ladrog so lekonomi, so biznes. Azordi, li apepre 50 miliar roupi. 50 000 milion roupi. Nou bidze 200 milion, 200 miliar. Bidze ladrog, li 50 miliar roupi. Zero ladrog, zero koripsion. Parski nou bizin donn lexanp. Se koumsa mo bien apresie seki Rama inn dir. Le minis bizin donn lexanp konsernan lakoripsion. Si le minis integ, si le minis montre ki li bizin, li krwar dan accountability, dan good governance, e li krwar dan latransparans, nou pou regle problem koripsion. Mo donn ou enn lexanp la. Lor sa zafer Molnupiravir la. Inn fer lanket, sa purchasing officer la, premie dimoun la, sa lanket la inn aret laba mem. Finn aret laba mem, e mazistra la inn dir ki sa dimoun ki ti pe fer lanket la pe fer tou pou aret sa kes la ek sa dosie la, sa dosie koripsion la, laba mem. Kifer? Parski kan ou sorti purchasing officer, ou ariv PS. Kan ou sorti PS, ou ariv senior chief executive. Kan ou sorti senior chief executive, ou ariv ziska le minis. Pe protez PS. Pe protez SCE, ou kone kifer pe protez li? Parski li pros avek enn minis dan gouvernman. E anmemtan pe protez le minis, ou kapav krwar, kamarad Rama finn minis, pe aste 79 milion roupi medsinn, tablet dan ou minister, ou pa okouran? E le minis dir ou li pa okouran? Koripsion bizin arete. E pou aret koripsion, fode nou donn lexanp. Nou bizin sanz lalwa. ICAC, bizin scrap ICAC. Pa kapav ena dosie dan tirwar kouma Cosgrow. Pa kapav ena dosie dan tirwar kouma ventilator. Pa kapav ena dosie dan tirwar pou tou sa bann kokin ki finn kokin pandan Covid. Koripsion bizin arete e ICAC, nou pou scrap ICAC e nou pou met enn lot institision e nou bizin met bann dimoun ki konpetan, ki integ. La osi, mo pe dir, Premie Minis nom plis ki 140 dimoun alatet de tou bann institision. Li pran MBC, li pran lepor, li pran laeropor. Bizin arete. Se pa Premie Minis ki bizin nom zot. Li pa bizin bann nominasion politik. Li bizin bann nominasion kot dimoun la, li integ, li kontan so pei ek li travay pou lepep. Bann kamarad. E sa, zero koripsion, zero gaspiyaz. Nou rapor lodit dir ou sak lane 7 miliar roupi gaspiyaz. Nou dir pa bizin ena minister fonksion piblik. Nou bizin enn minister kot pou ena seki nou apel lefisians. Savedir nou kapav diminie sa gaspiyaz la sak lane. Lerla sa kas la nou donn sa lepep. Fer kiksoz pou bann artis, fer kiksoz pou bann agrikilter, fer kiksoz pou bann madam, fer kiksoz pou bann vie dimoun. Nou bizin eliminn gaspiyaz. Pou bann gran dimoun, zot merit sa pansion la, ti dir 13 500. Ti fini vote, zot merit zot 13 500 roupi. Parski nou kone azordi roupi inn devalwe, dan sa trwa, kat bann ane la, inn perdi 3000, 4000, 4000 roupi dan ou pouvwar dasa. Me pou bann vie dimoun, zot merit sa pansion ki zot gagn zot 10 000 roupi. Ti bizin donn zot zot 13 000 roupi. Me nou, nou dir, vie dimoun, li bizin gagn so lasante, li bizin ena enn allowance pou medikaman. Bizin ena allowance pou medikaman, enn. Dezieman, li bizin ena lekonfor kot li. Ou kone enn paket dimoun telefone dan radio, dir koumsa, "Mo ti a kontan gagn sez roulant, mo ti a kontan gagn medical bed." Sa, kot enn dimoun, enn fami bizin enn sez roulant, kot enn vie dimoun bizin enn medical bed, nou bizin kapav donn li. Nou bizin kapav donn li, parski sa pou so konfor. E trwaziem kiksoz, nou bizin ki nou bann vie dimoun napa dan lasolitid. Zot pa tousel. E zot pa parmi zot osi, selman dan bann home, koumsi nou al laba, me laba nou al laba, mintnan nou bann zour konte. Nou bizin konbat solitid. E lakoz sa nou pe dir, bizin ena bann day care center pou bann vie dimoun, kot zot kapav ale lazourne, zwenn bann zenes, bann artis, e apre zot tourn lakaz, e zot pa al dan bann landrwa kot zot pran zot zour, pou dir koumsa, nou pe mor. Pou bann zenes, sa zafer 20 000 roupi la. 15 000 zenes pou gagn 20 000 roupi, li fer ou enn bidze 300 milion roupi, hein. Enn bon kiksoz sa, 300 milion roupi. Me ou bizin met enn sistem pou ki ou fer enn kiksoz pou zanfan la, so zenes la, so lavenir. Si li pe fer HSC, donn li enn voucher, li kapav aste enn computer. Si enn dimoun ki dan metie, li kapav aste so bann zouti. Si enn zanfan pe al aprann deor, li kapav pey so biye. Si enn zanfan li anvi al enn formasion, ou kone mo ti fer enn kiksoz, ena apepre 150 dimoun mor lor sime sak lane dan aksidan. Ladan 75, 50 a 75, se bann zenn ki mor lor motosiklet. E mo ti amenn moto lekol. Kifer mo ti amenn moto lekol? Ou bizin aprann. Pa krwar ki motosiklet, se enn bisiklet avek enn moter. Motosiklet, se enn lot zafer sa. E mo ti dir, pou ki bann zanfan, zot dan moto lekol, zot fer 10 leson, li pou kout zot 15 000 roupi. Mo dir Pravind Jugnauth, me nou donn zot 4, 5 000 roupi pou ankouraz bann zenes pou kapav swiv enn kour moto lekol, pou li kapav omwin fer sov so lavi. Li dir mwa non, parski sa politik sa. Me sa 20 000 roupi la, ki ete sa? Nou, nou dir, bizin donn 20 000 roupi. E si kapav donn ankor bann zenes, bizin donn zot plis. Me bizin donn zot a bon esian. Donn zot enn voucher. Donn zot enn kiksoz ki zot kapav servi e ki pou amenn zot enn lavansman. Donn zot enn kont dan labank. Donn zot enn posibilite al aprann deor. Donn zot enn posibilite swiv enn formasion. Nou, nou bizin vinn avek bann mezir ek bann kiksoz ki nou kapav fer. Ou pa kapav dir koumsa ki nou le otosifizans alimanter, mo bann kamarad inn koz longman lor la. Apre ou dir koumsa, mo dimann bann planter, me kifer tou sa bann zafer pe done la, me nou pa pe kapav reisi prodwir plis? Zot dir ou pena sa, pena motivasion. Ou bizin atann, ena pe atann depi de bann ane pou gagn enn arpan later avek Landscape kot ena 2000 later pe garde. Politik ankor. Ena pe atann sipa 6 mwa pou gagn enn ti kas pou fertilizan. Me ki li pou fer? Nou, nou pe dir ou, ou kone, nou konsom 2000 tonn pomdeter par mwa. Nou konsom 2000 pomdeter par mwa, konbien nou prodwir? Nou bizin kone. Mwa, mo pe dir, bizin donn enn pri garanti. Bizin donn enn pri garanti tou bann agrikilter pou zot prodwi, pou ki zot kapav dime sir ki seki zot pe plante, zot pe gagn enn pri ki korek. E sa, se pou lagrikiltir. Bann kamarad, zot dan nimero 11. Konbien zanfan isi travay dan Plezans? Konbien zanfan isi travay dan laeropor? Laeropor, li finn vinn enn nik politik. Enn nik politik pou bann Tiatwa. Backing. Enn dimoun, mo sir, pena okenn plas dan laeropor isi. Me ki ete sa? Ou res isi, ou pa kapav travay dan, ou res Rose Belle, ou pa kapav travay dan laeropor? Kifer? Parski met enn dimoun laba ki ti enn steward, azordi li alatet de Airports Holding, li mem kontrol Air Mauritius, li mem kontrol avion, li mem kontrol laeropor, li mem kontrol duty free, li mem kontrol atol, li mem kontrol tou, me li ti enn steward. 24 miliar roupi so biznes, so sif dafer, e li ena 6500 dimoun ki travay anba li. Be enn dimoun koumsa pou travay pou lepei, li pou travay pou ou, ouswa kan madam la pou telefonn li, "Wi madam, mo pe pran li madam, pa trakase, mo pe promot li madam, pa trakase, mo pe met li dan, mo pe tir li dan departman la, mo met li dan lot departman, kouma ou pe dimande." "Wi madam, mo pou fer sa. Wi, lakwizinn pe dir sa, nou bizin fer sa mem." Non! Mo pe dir pou lesid. Lesid, se le paran pov de lil Moris. Mwa, mo enn town planner. Mo pe promet zot, mo pe promet zot o non de Linion Pep Morisien. Mo pe promet zot o non de Rasanbleman Morisien. Nou pou fer enn master plan pou devlopman lesid ki pou baze lor laeropor ek lepor de Mahebourg e tou lakot. Fode lesid, lesid pa kapav orfelin. Bizin investisman, bizin lateknolozi, bizin lakreasion danplwa pou ki zot osi zot dir zot dan sa Lil Moris modern dezane 2025, 2030. Nou pou fer enn master plan pou lesid. E ki zot bann zanfan isi gagn travay dan sa pol indistriel la. Mo pou termine an fer enn lapel. Kamarad Ayan la, kamarad Pouten la, nou kamarad Potia la, tou bann kamarad ki la, mo pe fer enn lapel a tou bann patriot. Nou pe lans enn mouvman. Nou le kre enn vag. Nou le amenn sa sanzman enn sistem. Pa zis sanz enn premie minis, met enn lot premie minis. Sanz enn minis, met enn lot minis. Nou le kre sa vag la. E nou kone, nou kone ena enn rezonans ki nou mesaz pou pase. Mwa, mo la, mo finn amenn mo konba, mo pou kontigne mo konba, e mo pe dir zot ki la, avek lezot bann kamarad, alatet di pei, nou kapav amenn enn sanzman fondamantal. Et Premie Minis, enn gran kiksoz sa. Enn gran loner sa, ki ou gagn lokazion pou roul lepei. Me ou bizin roul pei la pou lepep la. Ou bizin roul pei la pou avek sa lepep la. Ou bizin enn Premie Minis, li bizin o servis de so pep. E non pa li kraz so lepep. E non pa li amenn represion lor so lepep. E non pa li kre enn leta polisie pou ki li kapav res o pouvwar, parski azordi, mo kapav dir ou, boukou dimoun dan MSM, boukou dimoun MSM per ena sanzman ki fer, parski zot pou fini dan kaso. Parski pou fini dan kaso, parski bann institision. Nou pena revans, nou. Nou pena revans, nou. Me bann institision, le zidisier, l'ICAC ouswa enn lot institision pou fer zot travay. E bann dimoun ki finn kokin lepep pou bizin pey zot konsekans. Bann dimoun ki finn amenn dominn lepep. Mwa, mo gagn lokazion travay avek kat premie minis. Mo travay avek Navin Ramgoolam, mo travay avek Paul Bérenger, mo travay avek Anerood Jugnauth e mo travay avek Pravind Jugnauth. Mo finn gagn lokazion pandan 40 an frekant Sir Anerood. Ena boukou kiksoz mo aprann avek li. E enn kiksoz ki mo aprann, zame ou met fardo lor enn lepep ki li pa kapav sibir. Azordi, sa gouvernman la pe fer sa. Dezieman, tou kominote ena zot drwa dan sa pei la. Nou pei sa. Tou zanfan lepep, li bizin ariv partou. Li bizin ariv minis, li kapav vinn direkter, li kapav vinn premie minis. Parski se zanfan lepep ki limem li sinbol nou sosiete. Li sinbol de nou, lepep. E nou sorti dan lepep, nou pou touzour fer tou seki nou kapav pou lepep, ansam avek mo bann kamarad de Linion Pep Morisien. Ki li dir? Li dir ou Linion Pep Morisien. Nou dir ou, nou, nou pe rasanbleman Lemoris. Me extraordiner. Si ou pran linion avek rasanbleman, ou met ansam, ebe, li fer enn zafer extraordiner. Me avan tou, nou som o servis, ki kom premie minis, ki kom minis, ki kom solda, li bizin o servis lepep. Mersi.